um mek ding lo ngaithlatu, lo thlirtu dinghai popo in rengin Isu hmingin chibai ka buk cheu a. Pathien umpuina le Pathien malsawmna thar dong dingin in rengin ditsakna le malsawmna kan hlan cheu a nih. Ei khawvel ngirhmun ei hriet seng angin, nuom angin rawngbawlnahai nei thei tak naw leiin, rilrungna remchangnahai siemin hieng hun ei hmang a nih a. Vawisun huna hieng lai hmuna rawngbawlna nei ve thei dinga remruotna le ditsakna min changtirtu Pathien le kohran ṭhuoituhai kuoma lawmthu ka hril hmasa ni sien la. Vawisuna Pathien thu ei inpawl tlang ding, ei ngaithlak ding, Pathien rawngbawltuhai chanvo, Pathien rawngbawltu chanvo ti a nih. Pathien thu ei innghatna ding suklangna nei nghal ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 19-na, chang 27 inthawkin ei tiem ding a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 19, chang 27 inthawkin tiem ṭan ei tih. Chun Peterin a dawn a, a kuomah, "Ngai ta, keinin iengkim maksanin kan zui ta che a, ieng am hmung kan ta?" a ta. Chuongchun Isu'n a kuomah, "Ti tak zetin ka hril cheu hi, siemtharna chun Mihriem Naupa a ropuina ṭhungpha a, a ṭhungpha leh nangni a mi zuituhai rawi hin Israel hnam sawm le hnam hni ro chu relin lalṭhungpha 12-a la ṭhung veng in tih. Chun mi tin inhai amanih, unauhai amanih, farnu amanih, pa amanih, nu amanih, nuhmei amanih, nauhai amanih, ramhai amanih, ka hming leia maksan taphawt chun a let za hmung an ta, chatuon hringna chang bawk an tih." Hi hi Pathien ropui tak thu a nih. Pathien thu a nih, tuta ei tiem lang kha Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Tuta Pathien thu ei suklanga khan, Isu Krista le a ṭhuoiruoihai an inbiekna le Peterin Isu a dawnna a hei suklang. Peterin khanga, "Ngai ta, keinin iengkim maksanin kan zui che a, ieng am hmung kan ta?" a hei ti hi awm tak le indawn awm tak khawm chu a ni nih. A san chu khanga Peterin an dawn lai khan, iem a na thil umzie, iem a na thil tlung chu ieng leia khang kha an dawn el am a na ei ti chun, tuta Mathai bung 19-na kha a chang bul tienghai ei en chun, mi hausa chatuon hringna zawngpa chanchin an ziek a nih a, a chang bul tieng ei en chun. Kha pa kha, "Zirtirtu ṭha, chatuona hringna ka nei theina dingin ieng am thaw ka ta?" a va ti kha maw. Khang khan kha lai story kha ei hril tum naw a. Kha pa le an inbiek a, chatuon hringna a zawng a nei thei dan ding a hril a. "Ve la, i nei po po zawr la, pasiehai kuoma pe rawh, chun mi zui rawh," a ti a nih. A thei naw leiin hlawsamin a kir a, hmai inthim takin a kir a nih ti thu ei hmu a nih. Mi hausahai ta dingin inthla ngam lo, chan ngam lo tam tak, khawvel thil tam tak hawltu le chel zingtuhai ta ding Pathien ram lut a harsat zie a hung hril a. Khanga a hung hril lai tak khan a nih Peterin, "Iengkim maksanin kan zui ta che a nih a, ieng am hmung kan ta, iem a na kan chanpuol ding chu?" tiin an dawn ta a nih. Ei thuhma tienga ei ngaituo ding le ei hriet dinga ka zuk dit em em chu, rawngbawltu ei ti hin, rawngbawltu chu tu am a na? Maw, rawngbawltu ti chun mi tin ei lungrila an lang um ka ring. Rawngbawltu ei ti chun pastor dam, missionary hai dam, upa hai dam maw. Hienga a bik taka official taka appoint ruot bik amanihai a hung inlang hlak a nih. A ni khawm ei ni, a ni reng a. Vawisun chu, chu chu hai chau chu ni lovin, official taka appointment hmu lo hai khawm Pathien rawngbawltu. Ei thupui kha Pathien rawngbawltu chanvo a ni kha. Vawisun hin Pathien rawngbawltu chu tu am a na ti kha ei hriet hmasa ṭulin ka hriet a nih. Rawngbawlna ei ti, Pathien rawngbawl tak takna hi chu an rilin an thuk a nih. Mihriem ngaidan le mihriem rilruna khel tieng an ta ni nih. Chuleiin vawisun hin Pathien rawngbawltu i ni am, ka ni che am ti kha ei thuhma ngaituo inla ei nuom a ni chu. Efesi bung 6-na chang 6 ei en chun, "Mihriem suklawmtu ang ela mit rawngbawl loin," a ti a nih. Rawngbawltu, Pathien rawngbawltu ni lo, Kohrana rawngbawltu ni si, mihriem rawngbawl, ṭhuoitu rawngbawl ei um thei taluo, ei um reng bawk a nih. Chu chu a poiin a ṭium hle a nih. Mihriem suklawmtu anga la mi rawngbawl lo dingin a mi ti a nih, ei Bible chun Efesi bung 6 chang 6-na khan. Chuong chu ni pha lei ti. Ṭhuoituhai lunglawm zawng amanih, annawleh ei kohran enkawlhai suklungawi amanih, ei hamṭhatna ding, ei thil beisei le iemani ei hamṭhatna ding thlir zinga hmalakna nei dam hi awlsam tak a ni nih. Chu chu mi tam takin ei thaw bawk a nih. A poiin a ṭiumin, Pathien ngaia tirdak um tak a ni ding a nih. Chuleiin vawisun hin mihriem suklawmtu am Pathien rawngbawl i ni ti kha a hmasan ngaituo poimaw tak a ni a nih. Mihriem suklawm tumtuhai chun Pathien an suklawm thei naw. Pathien lawm zawng tak tak, Pathien rawngbawltu tak tak ni ding chun vawisun hin a class an sang a nih, an thukin a ropui a nih. Chun intak khawm an tak a nih. Mihriem mitmei veng ta loa, Pathien hi thuthlung thar ram, thi chil nun ram, Krista hmangainain a tir luina changa, chu chu rawngbawlna phur suoktu hringnun chu a danglam a nih. Chu chu a nih Pathien rawngbawltu nun chu. Rawngbawlna ei ti a ei fepui mek lai khawm hin, Pathien dit zawng ni loa, Pathien lawm tling si loa, mihriem mithmua mawi tawk le dit chen ramri hi khangin rawngbawlna ei fepui thei a ni nih. Chu chu a poi em em a nih. Dan anga maw, routine anga thaw thei zui thei ni. Rawngbawlnahai khawm, pastorhai khawm biel ei fang thei maw. Thla tina a mawi tawk thaw thei ni ta lo ni. Mihriem inpak le, mihriem lawm le, ṭhuoituhai hal hlaw lo china rawngbawlna hi hadam deua, mawi khai deua thaw thei ni, amiruokchu Pathien mi ko tak tak le, Pathien lungsuklawm tum tak taka hmalakna hi chu maw, mihriem inpakna le, mihriem hrietpui kher kher lona ram kha va tlung le va hraw kha a ṭul an tak chu chu Pathien rawngbawltu tak tak nun ram chu a hung ni ding a nih. Dan anga rawngbawlna hmala le kalchawi hi Pathien lawm a ni naw a nih. Iengtin am ei Pathien thu a mi hril a, Galati bung 5-na chang 4-na ei en chun, nangni dan tienga thiem chang tumtuhai, Krista le chun in inṭhe ta. Dan anga, a dan a mawi i zir. Pastor chun biel fang ngei naw mei ni. Missionary chun Pathien thu hril ngei naw nim. Upa chun kohranhai kan ngei naw nim maw. Kha kha chu Christian ei ni anga ei thaw ding, ei thaw el kha a um ve na um a nih. Christian tradition, Christian practice, Christian ei ni anga ei thaw ding chu um ve ni. Amiruokchu ei thaw ding routine anga zui elna kha a um ve tho ni. Kha kha naran kha a ni naw ni. Rawngbawlna ei ti hi dan anga a mawi chin le, mihriem rama ei thaw ding awm ang ei thaw ringawt kha thil um thei ni. Ei Pathien thu Bible ei tiem chun hi rawngbawltuhai chanvo, thuthlung hluihai khawm ei en a, Levi mihai, thiempuhai, an ngirhmun le an chanvo chu hmu dingin a um a ni maw. Peter-in hi lai hmuna hienga Isu an dawn el hi awm tak a nih, indawn awm tak khawm chu a ni. Rawngbawltuhai khawm a chang chun chu hieng hin ei hrat lai po po hun ei pek zo a. Khawvel thil le midang ei thlir chang a um ve tho a ni maw. Kir ei nuom thu ni loin, chuong ang ngaituona um chang chu um a nih. Peter khawm kha mi hausa pa, tlangval hausa, Pathien ram zawng, chatuon hringna zawng pa khan dan po po a zawm hnung khawm khan chatuon hringna a la chang naw a. Pathien ram lut kha a ta ding harsa taluo ti kha an hrietpui lei khan, an le keini hi te, iengkim maksan kan zui che iem hmung kan ta, a ti. Vawisun hin hienga Pathien rawngbawltu maksan le chan tam tak, thil inhawi tam tak, thil hlu tam tak le hamṭhat ding tam tak chantu an iem a na ei chanpuol ti hi ei ngaituo chang chun khawvel ram tak ei thlir changin lunghnuol ding khawm a um ve thei tho a ni. Amiruokchu vawisun hin Pathien thuin ei chanpuol ding mi hril pek hi, ngaituo tharin, hre tharin la, ei nuom bek bek a nih. Mihriem rama chu chan le nei phak lo tam tak ei nei. Deuteronomy bung 18 chang 1-na khan ei hmu ni kha maw. Ei mihriem rama chanvo ei nei ve naw a nih. Amiruokchu, Isai bung 61-na chang 6-na hai kha ei tiem chun, iengtin am an ziek a? Isai bung 61-na hin an ziek a nih. Ei Pathien rawngbawltuhai tieng an ti cheu a, hnam tin sum fang in ta, an hausakna chu insung phana in hmang ding a nih a ti nih. Chuonghai chu tuhai am an na? Chanchin ṭha hriltuhai, Pathien rawngbawltuhai, Pathien thu anga hringnun kalchawituhai. Chu chu ei chanpuol dingin Pathienin khawvel ram tak khawm a lo buotsai ve a nih. Chu chu leiin a naw, Pathien thuin a lo hril leiin, Pathien rawngbawltuhai reng reng, a pastor missionary kher naw khawm, hostel hmun khawm ni raw se, ei sinthawna hmun khawm ni raw se, Pathien rawngbawltuhai reng reng chu Pathienin ei chanpuol ding hi hmu lawk sa ni naw sienla khawm, a mi buotsai pek, a mi lo sie pek hi chu a um hrim hrim a nih. Ei Pathien rawngbawltuhai tieng an ti cheu a, hnam tin sum fang in ta, an hausakna chu insung phana in la hmang ding a nih, a ti hiel a nih. Chuleiin vawisun hin chu chu ei chanpuol hi Pathienin a mi sie pek hi a um ve a nih. Chu chu leiin a naw maw, rawngbawltu tam tak biel ei fang a, ṭhenkhatin fiem an thaw hlak a ti, fiemthu tak. Pastor-hai hi ei arhai, ei ranhai, ei an hnik hnik fa zotu an nih angin fiem an thaw hlak hi a nina chin khawm um reng. Chu chu eini ei nuom thu a, ei inthat tir khawm a ni chuong naw. Sa insung lui tir khawm a ni chuong naw. Amiruokchu Pathien rawngbawltu ei nina zawna khan ngainatna chang le, ngaihlutna chang le, ditsakna chang kha Pathienin mi lungrila a sie a ni chu. Chu chu tak chu Pathien rawngbawltu ei hlutna le ei hamṭhatna. Ei hmel a se tam maw, lekha ei thiem tam, ei mawl tam, Pathien rawngbawltu reng reng chu mi ngaisang, mi ngaihlu le mi ditsak kha zuk hlaw elna kha Pathien mihai chu eini hin Lalpan hlutna, ditsakna eini hin a min khum a nih, a mi sie pek ve a nih. Chu tak el chu a ropui a nih. Chu Pathien mi ei nina zawna khawvel ram tak khawm hamṭhatna tam tak maw, kei khawm naupang ti ni lang khawm Pathien rawngbawltu anga ka um vena zawna hamṭhatna tam tak, mi ngaisakna, mi mi ditsakna, mi ngaihlutna hi tam tak ka dawng ve a ni chu ti. Chu chu min hlaw ti ro, min dawng ti ro ka ti leiin a naw. Tripura Pathien rawngbawla ka um ve lai khan bank account ka va hawng tum a ni chu ti. SBI ka va hawng ve ding a ni a, chu lai chun SBI mihriem an tam thei em em a, ka fe ni khawm chun mi tam tak thil dang dang apply tum an um a nih. Chuong lai chun ka va fe ve a. Tripura Rengram hnam dang lai a ni a. Khang lai khan eini tlangmi unau Paitehai bank manager a lo ni hlak an chu ti. Ka hriet suolna chun Thuamzamang a nin ka hriet a, hming kha bank kha lai bank manager kha. Pro pastor-a ka um lai na, pastor ka ni ti a hriet khan, a mi ditsak em em a. Ka hmel kha chu naupang ti el ka nih, tlangval ka la ni a khang lai khan. Zuk en a, zuk inza ding le zuk ditsakna ding san khawm ka um a, amiruokchu pastor ka ni ti kha a hriet lei khan ka va apply khan, a ṭhen chu ni tam tak dama a aw hlak a nih, bank account hawng dingin. Minute tlawm te sung khan a mi buoipui pek vawng a, a rawihai kha form kha a zuk pek a kha. Sir pa kha lo fill up pui la, tu lo fill up pui la, mi hung pe unla chu sign ka ta, a ta. Khang khan, sir pa mi ti ni chu a rawihai kuom khan, vaihai kuom khan. Ieng leia sir pa mi ti am, ama mi zuk thlir dan chun rawngbawltu Pathien mi ni kha, Christian a ni lei khan ama kha. A mi zuk ngaihlu em em a, a mi zuk ngaihlutna zar khan a rawihai khan chu, ama hi tu mani ni ding a nih. Tina khan lo nei kha ni ding a nih. A mi thaw pek vat vat a, minute 20 khawm a tling dim. Bank account ka nei nghal a, ATM card hai le, internet banking hai le, rengin minute tlawm te sung. A mi thaw pek vawng a ka hriet lo le ka va demand sa lo. insurance khawm a mi thaw pek a nih. Chu chu ka zuk hrilna san tak chu, rawngbawltu, Pathien rawngbawltuhai hi mi mi zuk ngaina ding le, mi mi zuk inza ding le, mi mi zuk ditsak thei dingin Pathienin a hming lei hin hlutna le ropuina mi sie pek ve a nih. Chu chu tak chu a nih Pathien rawngbawltuhai ei chan inthuk le hlu em em chu. Chuleiin a lawm um a nih. Chuleiin chun naw, mihaiin an mi ngainatna te, va uongpui chi le, va suong chi le, va hrilpui chi chu ni der lo a nih. Chu chu lei ni min thawlawm tam takhai an thaw a, rawngbawltuhai in ei dampui le ei lo fak ve chu maw. Ṭhenkhatin fimthu tak ang deuin an hril hlak a. An hlaw ei pek sa, ei chawm sa, pastorhai chu an ti hlak a. Mihriem ṭawng taka chu anni an hung pek lem chu an ni ngei a chu. Pathien an pek a ni a. Pathien rawng ei bawl leiin ei chanpuol, thiempu nina, Krista zara ei nina zawna ei chang a lo ni ve ni chu maw. An nuom le lo pe naw hai sien la, an pek naw le Pathien an rawng an bawl naw ni la. Maw, chuong deu chu a lo ni ve nawk a ni chu. Vawisun hin ei hamṭhatna em em chu Pathien mihai hi khawvel rama hin chan le nei zo lo, ei dit ang ei nei zo lo tam tak um sien la khawm, vawisun hin chan tam tak ei nei. Amiruokchu, chu chu khawvela hmu thei thil chau a nih. Vawisuna ei hril nuom bek bek pakhat chu, ei chanvo ropui tak chu Krista ei chanvo ropui zie hi a ni a nih. Khawvel rama ding chun chan tur tam tak Pathien rawngbawltu chun a tuok ding a nih. Thuthlung hlui hunhai khawm ei en a, Pathien rawngbawltu zawlneihai chu rimsikna tam tak, dodalna, hnengdena le harsatna tam tak an tuok a nih. Zawlneihai khawm an tuok a nih. Thuthlung thar huna, Bible huna khawm khan ei en a, tirkohai po po le missionary-hai po po kha ei en a, harsatna tam tak taksan an tuok a, lungril tieng an inrum a, nasa takin harsatna an tuok a nih. Chu chu Pathien rawngbawltu an nina zawna a sawmsa, Pathien thuin a sawmsa, rawngbawlnain a sawmsa ni chu. A san chu mi sandamtu Isu Krista hi a hung thi tawp a chun ei dam a nih. Chu chu sulhnung zuitu ei ni leiin a sawmsa kha tuorna a ni nih. Vawisun hin Pathien rawngbawltu ei chanvo, ei portion, ei nia kawpsa ve chu iem a na, tuorna ti hi hre inla, a poimaw zuol a nih. Ṭhen tam tak ei tuor reng a, ei hriet thiem naw a ni chun ei tuor lai hmel hi a se zuol ding a ni nih. Thilthawhai bung 20 chang 23 ei en chun, tirko Paula'n iengtin am a ti a, khaw tina khuopna le rinumnain an mi lo hmuok a nih ti hi Pathien Thlarau Thienghlim min hriettir a nih a ti ni chu. Chu Pathien thu a nih. Lalpan thu malsawm sien la. Khaw tina khuopna le rinumnain an mi lo hmuok a nih ti Thlarau Thienghlim ni tina min hriettir hlak a ni chu. Chu chu a nih, ei portion ei nia, Pathien rawngbawltu ei nina zawna a sawmsa chu. Maw, chu chu tuor pei lo le chu chu hraw pei lo chu rawngbawltu tak tak Krista chanvo nei hlak ei ni naw ding tina a nih. Chuleiin rawngbawltu ei ni chun tuorna, tuorna. Rawngbawltu Krista chanvo hlu tak neitu ding chun ei tuor a ngai a nih. Lungril tieng ei tuor a, taksa ei tuor um a ta, thlarau tieng panga mi tam tak suol ei phurna le ei invoina leiin ei tuor, ei nun hi an rum chang um a nih. Chu chu Pathien mi ei nina zawna Kristan ei hraw ding le ei tuor dinga a mi ditsak ve, a mi hnutsie pek ve a ni chu. Chuleiin ei mawphurna, ei rawngbawlna, Pathien sin ei thawna ei hlen ding chun chu chu ei tuor naw thei naw a nih maw. Voi tam tak ei tuok hlak a ni kha. Ṭhen chu na tak taka ṭawngkhumna dam ei tuok a nih. Mi'n an mi ti el khum rak rak a, to ṭawk ṭawk a ṭul hlak. A chang chun chu eini kal zawng tak damin ro dam rel khumin ei um hlak a nih. Maw, an tak taluo. Pathien rawngbawltuhai hi maw, Krista hming leia, Isu Krista mi sandam ding lai khan, beram a hmul vawtu hmaa to zing ang a ti ang deu khan, Pathien Pathien rawng ei bawlna hin to zinga ei um chang hi, ei bau ei chip tlat chang hi a ṭul chang a nih. Ei tuor, a tuora ei tuor, ei phur hlawk hlawk, ei inrumpui hlawk hlawk ding hi a um a nih ti hi. Ṭawng zat zat, dawn let zat zat hi Pathien rawngbawltu ei maw, ei thaw ding le ei um dan ding a ni naw ni chu. A harsatna, tuorna Krista hminga ei hmasuon ve ding chu iem a na? Pathien rawngbawltuhai chu ei dam naw deu chang khawma dam hmel deu le thafan hmel deua um ngai a ni nih. Zuk dawn letna ding ṭha deu ei hriet khawma to ṭawk ṭawk ngai ei nih. Pathien rawngbawltuhai chu pawisa ei nei rak naw khawma a nei lem anga uma ṭhangpuitu nina ngirhmuna ngir ngai. Ei lung a sen viu khawma nui hiua um ngai ei nih. Chu chu ei tuorna ni chu maw. Ei lungngai deu khawma, ka beidawng a nih, ka lungngai a nih, tia kohranhai laia hril chi, hril thei ni naw. Eini kha thlamuongtu ding anga Kristan a mi ruot ei ni lei khan, chu chu hai po po te chu ei tuor ve ni chu maw. Lungngai hun khawma lungngai hmel put lo chi ei nih. Ei ṭap, ei lu ei sun chang khawma Pathien nei nawtu anga la kurin kuk sawng thei ding ngirhmuna ngir ei ni lo. Tuorna a tam a nih. Pathien mi nina zawnin, amiruokchu chuonghai po po chu Kristan a lo inchik vawng a nih. Kristan a mi lo record pek vawng a nih. Chuleiin, khanghai po po kha ei nia, ei nuna, ei rawngbawlna kawp san ti kha ei hriet thar ei nuom tak zet a ni a ni chu. Chun rawngbawltu, Pathien rawngbawltu ei chanvo pakhat chu, khawvel ei um sunga ei hamṭhatna le thil ṭha ei tuok hlak inthuk em em chu, harsatna tam tak kara malsawmna maw, rawtui nam ei fe thleng chang a um a nih. Pathien nau, Pathien rawngbawltuhai reng reng chu, pastor lo kher khawm ni inla, Pathien dit zawnga nungtu le mimal Pathien ṭituhai reng reng chu harsatna tam tak kara Pathien hmel hmu, Pathien rawl hriet kha chu ei chanpuol, ei nia, ei chang ve dinga Kristan a mi ruot pek inthuk em em a um a nih. Rangkachak meia rawtui hnung a hlutna kha, chu chu Pathien rawngbawltuhai ta dinga, ei nun dinga Pathienin a mi buotsai pek ve a ni nih. A ropui ka ti em em hlak chu, Pathien rawngbawltu reng reng chu ieng ang harsatna lo tuok inla khawm, aman a mi dawn hleiin aman a mi sukhlim nawk thei a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Ṭapna ruom khawm ni raw se, hlawsamna hmun khawm ni raw se, Lalpan ama nauhai chu a mi dawn hleiin a mi nuitir thei a ni chu ti. Maw, Genesis bung 28 chang 17 en chun, Jakob kha a u Esau ṭia thlan hmangna hmuna khan a zal a, maw, kha kha lai story chu ei hriet a, a thlan hmangna lukham chang khama umna hmuna khan hin a ti a nih. Mang a nei a, vantirko inlan zak zak a hmu lai khan, kha kha lai thu khan iengtin am ei ti chun, kha laia Jakob a ṭawngbau kha, ei nun zie, Jakob a nuna khan Pathien rawngbawltuhai ei nun ding hi an langin ka hriet an chu ti. Iengtin am a ti a, hin a ti a nih. Jakob khan, hi hi hmun ṭium tak a nih ti, hi lai hmun hi hmun ṭium a nih ti, hi hmun dang a ni naw ti, hi Pathien umna hmun a nih ti, hi lai hmun hi van kawtkhar inhawngna a lo nih ti, a ti a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Hi hi hmun ṭium tak a nih ti, a ti zo char khan, hi hmun dang a ni naw a, hi Pathien hmel inlangna hmun, hi van kawtkhar inhawngna a lo nih ti, a ti a nih. Rawngbawltu, Krista rawng ka bawlpuihai, vawisun hin hmun ṭium, mi'n an hraw pei lo, mi'n an phur pei lo, kha kha ram, kha kha hmun kha mihriem ngaia hmun ṭium le lampui ṭiuma ei ngaina hmun hin a nih. Ei hraw ngam pha pha le hmun dang a ni ngai naw. Pathien hmel inlangna le Pathien rawl ei hriet tharna hmuna an chang hlak a nih. A ropui em em a ni nih. Ei tuor ngam a ngai a nih Pathien rawngbawltuhai maw. Ei chan ngam a ngai a nih. Ei muolpho ngam a ngai a nih. Chu hmuna pei chun Pathienin a rawl mawi tak tuorna hmuna a mi hriettir a. A hmel mawi hlim siu kha tuorna hmuna an langtir hlak a nih. Ṭhenkhat tam tak rawngbawltu ei um a, missionary amanih, pastor amanih, upa amanih ni kher lo rawngbawltu ei tam em em a nih. Chuonghai khawm chu vawisun hin a hung sa a nih. Pathien rawngbawltu chu tu am a na? Ṭhenkhat chu hostel-a maw student hai khawm ei um thei. Hostel-a ruolhai laia rawngbawltu i ni thei a nih. Maw? I ruolhai ṭawngṭaina chang an hriet der naw lai ṭawngṭaina i rawt a ni chun, chu chu rawngbawltu poimaw, Pathien rawngbawltu i ni a nih. I lawmman ding kha inthuk takin Pathien a buotsai a nih. Sipai hmuna Pathien uksak loa zu dawn le inhawi chena sipai hmuna um khawm an ni thei ruolhai. Nang sipai, Pathien ngaisak sipai i ni chun, ṭawngṭai hlak le Bible tiem hlak le ruolhai inkhawm dinga hma lapui hlaktu i ni chun rawngbawltu, Pathiena chanvo ropui tak changtu ding i ni a nih. Naupanghai khawm ei ni thei, hostel-a dam, school hmuna dam, khawlo tak tak le mawi lo tak tak ei ruolhai um chang khawma Pathien ṭi deka ṭawngkam le nun dan fimkhur taka umtuhai kha rawngbawltu ei nih. Chuonghai ta ding chun Pathienin chanvo ropui tak a mi buotsai pek a nih. Maw? Nupui ṭawngṭai rawt pawl, ṭawngṭai rawt hlaktu, ruol chamhai laia ṭawngṭaina hun buotsai hlaktu i ni chun rawngbawltu poimaw tak Pathiena chanvo neitu i ni a nih. Vawisun Pathien rawngbawltu ei ti hi tu am a na? Tam tak ei ni thei. Vawisuna pastor ni kher lo, missionary ni kher lo, upa amanih ni kher lo hai rawngbawltu ei tam taluo. Khanghai kha Krista chanvo ropui tak nei le khawvela ngei khawm Pathienin malsawmna mi tam takin an hmupui lo, an hrietpui lo, thil ṭha tam tak chang ding a um ve a nih ti hi vawisun hin ngaituo thar inla. Ei nuom tak zet an chu. Hnuoia chu ei rinumna ei tuok a, harsatna tlaksamna inzawt seng lo tam tak a um a nih. Ei nuor thusim ei inzawt thei naw maw, a mawi ta naw, a rem ta naw. Pathien lalram dan khan a phal ta naw a nih. Ei tuor chang khawma Krista hmabula bak ei tlun thei ni naw. Ei ti naw zawng an ro an hung rel a, ei lawm naw zawng thil an hung thaw a, va chir amanih, va nuor amanih an thei ta naw. Maw? Amiruokchu Krista ke bula char ei tlun thei a nih. Ei nuor thusim ei inzawt thei naw, ei lungsenna ei inhrawt thei naw. Chan ṭha kha ei va beisei ve thei naw, khawvel rama, mihriem rama, amiruokchu Pathien nau ei nina khan khawvel thil taka hin chu chan le tuorna kha tam tak ei nei ding a nih. Chuleiin takin khawvel tieng ei thlir pha chu nuorna ding le lungawi naw ding a tam naw em em a ni chu. Lunghnuolna ding maw. Sam number 73-na khan iengtin am a ti a? Mi uonghai, mi chapohai chu ka en a maw, kan hnara ka sirri an pel vang vang hlak a nih a ti a nih. Thau leiin an mit a pawng a, duthusam neka tam an nei a, a ti a nih. Chuong chun amiruokchu an chuonghai tawpna ding chu ka zuk ngaituo a, ka zuk hriet phing chun, ku chun anni a hung dam thei chau a nih. Khawvelin ei mit ei inlen a, ei lungril ei inlen chun maw, Pathien uksak lo, inkhawm lo, mi hlawtling, sum le pai la lut le, a hausa deu deu, in le lo ṭha deu deu nei an tam taluo a nih. Chuonghai chu ei ngaituo chang chu ei inhnar vang vang chang um tho a nih, amiruokchu chuonghai tawpna ding chu ei ngaituo pha le, mi hrietpui lo khun ei hamṭhat zie ei hriet a, ei thafan thei. Chuleiin khawvel ram le mihriem ram ei thlir chang chu lunghnuolna ding tam tak a um a, ei sirri an pel vang vang hlak a ni chu. Ei chanvo ropui tak chu iengtin am a ti a? Isun, Peter an dawn laiin iengtin am a ti a? Mihriem Naupa hi a lalṭhungpha a ṭhung pha le a ti a nih. Chu chu ieng am a na, tu hun hi a ni naw, nakie le a nih. Vawisun hin ei thu tawpna tieng, Pathien rawngbawltuhai ei chanvo chu iem a na, khawvela hin chu hamṭhatna iem a na ei chang chang lo um de sienla khawm, Pathien rawngbawltu tak takhai chu ei chanvo indik tak ei lawmman ei lakna ding chu tu hi ni loin nakie vanrama a la ni ding a nih. Ei hamṭhatna tak tak le ei ropuina hun inlangna ding chu nakie a ni nih. Maw, chuleiin vawisun hin i nuom angin hamṭhatna khawvel rama i chang naw khawm a ni thei. Lunghnuol naw mei nih. Pathien rawngbawltuhai ei ni mi tak tak, ei thilthaw hi thlawn lo ding a nih. Kristan a lo inchik vawng a nih. Chuleiin vawisun hin Pathien rawngbawltuhai po po hi thafan taka hma ei la, kal ei chawi thar a ṭul tak zet a nih. Vawisun hin nang le kei harsatna tam tak khawvelin a mi ngaisang naw, a mi u ve a ve der nawna hmuna dam Pathien hminga hmalakna ei nei chang tam tak um a nih. Chuleiin thafan takin nakie huna hin, iengtin am a ti a, nakie ta Pathien thu ei sut lang khan, mihriemna pa a ropuina ṭhungpha, a ṭhungpha le a ti. Chu chu iem a na, Isu Krista chu ei mi intlan dingin a lo thi ta a. A hung nawk huna, ro a rel huna, lalṭhungpha an ṭhungpha le. Chu huna chun vawisuna ama zuitu, ama rawngbawltu, a hming leia ei hamṭhatna ding khawm hril ngam lo a, ei sum ṭawk ṭawk a, mi mi tina hmun khawm ṭawng ngam lo a, harsatna tam tak tuora ei inrum hlawk hlawk, ei lungngaina khawm inzawt ngam lo, ei lungsenna khawm dawn let ve ngam lo a, Krista hming leia tuor naw ding po tuora Krista hminga lungngaina ei tuorhai po po kha nakie le, nakie huna a ni nih. Krista hung inlang huna chun inlauna reng reng nei loin inzawt ta ngai ta. A hming leia ei lo lungngai rawn khu kha ei sum ding le, ei uongpui ding le, Krista ke bula ei inzawt, ei inhawk ding chun chu ti. Chuleiin ei tuor rawn po le ei inzawt ding kha tam ding a na, ei chanpuol kha a la tam ding tina a ni chu ti. Chuleiin vawisuna ei inrumna po po, Krista rawngbawltu, Pathien rawngbawltu ei nina leia ei chan le ei tuor le, mi mi hneng de le iengma loa an mi ngaina po po, ei tuorna po po kha nakie huna uong taka Krista ke bula ei lan zawt ding a ni nih. Chuleiin vawisun hin thafan takin Pathien rawngbawltuhai hin hma la ngei ei tiu a. Khawvelin chu ei chan le ei tuorna le ei nepna, ei inringna tam sien la khawm, nakie le hamṭhatna kha a lan lang ding a nih. Mi hausa pa, chatuon hringna zawng pa khawm Kristan iengtin am a ti pek a, fe la, i nei po po zawr la, chuongchun pasiehai kuoma pe rawh, chuongchun iem a ti a, vana i ro um a tih a ti chu. Chuongchun ro tu khan hausa zuol i tih a ti nawh. Nakie ta ding vawng a nih. Chuleiin Pathien rawngbawltuhai reng reng chu ei ropuina ding le ei hamṭhatna, ei chanpuol ropui bek bek chu nakie huna a la hung lang ding a nih. Mita hmu thei a la ni naw leiin, khawvel mithmua zuk saw thei le zuk uongpui thei a ni naw leiin, iemani chang chu a harsa deu lem ni sien la khawm, thafan loin, lunghnuol loin, Krista rawngbawltuhai fe ngei ei tiu a. Ei ropuina ding hi a la hung lang ding a nih. Ei chanvo ropui em em hi a la hung lang ding a nih a. Krista hung inlar pha chun a rawng ei bawl pek pa hi a hung pha, a lalṭhungpha, a ṭhungpha chun vawisuna mihai an hmusit, mihai an hneng de, ienga an ngai lo hai kha ropuiin leng ei ta, roreltu an chunga roreltu ei la ni ding a nih. Mi hamṭha a tawp chena hlawtling dinghai chu vawisuna miin an support nawna hmuna Pathien thu fepuia, ruolhaiin an zui nuom nawna hmuna Pathien dit zawng fepuitu ṭawk ṭawktuhai kha nakie huna mi chan ṭha, mi hamṭha ei la ni ding a nih ti hi ei Pathien thu a nih. Krista chan, Pathiena chanvo hlu tak chang ngei dingin Lalpan a thu suklanghai renga ta dingin mal mi sawm pek raw se.